kintu kibaho kiryoshe, nta kintu kibaho kinezera nko kugendana n'Imana. Nta kintu kibaho kinezera, nta kintu kibaho kiruhura umutima nko kugendana n'Imana. Ntushobora kuronka umugisha urama utabana n'Imana. Ntushobora. Ariko nta kintu kibaho kibabaza nko kubona ubundi umuntu wabona asa n'ufise ibigaragara bizima, ariko ukabona hishijwe ibanga. Ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura, reka tubanze dusenge. Uri mwiza Data kandi ugira neza, uri umwizigirwa kandi uri umunyabuntu. We ntuhemuka ku isezerano ryawe, ibyo usezeranye urabikora, kuko nturi umwana w'umuntu ngo unanirwe canke ngo uhinduke canke ngo uhindurwe n'ibihe. Uhora uri umwizigirwa iminsi yose. Rero mukunzi mwiza, ndakwihaye aka kanya ngiye kuvuga ijambo ry'Imana. Ubane nanje kandi ungirire neza, kugira ngo ico mvuga cyose kibigiheshe icubahiro izina ryawe. Urakoze kuvyumvise kandi wemeye kubikora, icubahiro n'ishimwe bibi vyawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Ijambo rero tugiye kuganira uyu munsi ni ijambo rivuga ngo Imana ntishobora kwivuguruza kuco yavuze. Haleluya. Imana ntishobora kwivuguruza kuco yavuze, igusezeranije irabikora. Haleluya. Haleluya. Reka dusome mu Itanguriro igice ca 28, turasoma kuva ku murongo w'10 dushikane ku murongo wa 17. Haravuga ngo Imana yiyereka Yakobo i Beteli. Yakobo ava i Berisheba agenda tumbereye i Harani, ashika ahantu araharara kuko izuba ryari rirenze. Yakira ibuye mu mabuye yaho aragisegura, aryama aho hantu arasinzira. Arota abona ingazi ishinze hasi, umutwe wayo ugashika mu ijuru. Abona abamarayika b'Imana bayidugako bayimanukako, kandi Uhoraho yari ahagaze hejuru yayo. Aramubarira ati, Nduhoraho Imana ya Aburahamu sogokuru, Imana ya Isaka. Iki gihugu ryamyemwo nzokiguha mwe n'uruvyaro rwawe, kandi uruvyaro rwawe ruzongana n'umukungugu wo hasi. Ruzosagarara mu burengero, mu buseruko, mu buraruko no mu rumanuko. Kandi muri wewe no mu ruvyaro rwawe niho imiryango yose yo mw'isi izohezagirirwa. Eheraba ndi kumwe nawe, nzokuzigama aho uzoja hose, kandi nzokugarukana muri iki gihugu, kuko ntazokureka ntarakora ibyo nakubariye. Yakobo arikangura aravuga ati, nukuri Uhoraho ari aha hantu, nanje sinari ndabizi. Aratinya aravuga ati, aha hantu hateye ubwoba, aha ni inzu y'Imana, sikindi aha niho irembo ry'ijuru. Amen. Murumvise Yakobo afashe urugendo, arahunze mukuru we kuko yari yavuze yuko arinda kumwica. Hanyuma ngo arashika ahantu bwije arushe, ngo afata ibuye arisegura. Haleluya. Yisegura ibuye irivuga ngo Yakobo yatanguye guhishurirwa Kristo. Haleluya. Ahishurirwa Kristo kuko Kristo niwe buye, niwe buye rizima ryaswe n'abubatsi, ariko niryo ryagumije imfuruka. Haleluya. Yisegura Kristo aho hantu. Ngo hanyuma ngo abona ngo ingazi, ngo abona abamarayika baduga bamanuka, abamarayika baduga bamanuka, ngo Imana ngo iri hejuru. Haleluya. Haleluya. Hanyuma Imana ivugana nawe iramubwira ngo ndi Imana ya sogokuru wawe Aburahamu, ngo ndi Imana ya so Isaka. Haleluya. Ngo nzobana nawe. Bantu b'Imana, nta kintu kibaho kiryoshe,
nta kintu kibaho kinezera ukugendana n'Imana. Nta kintu kibaho kinezera, nta kintu kibaho kiruhura umutima ukugendana n'Imana. Ubundi uravye aho yarari ukaraba ingene yari kubamerewe, arahunza avuye mu bavyeyi biwe, mu muryango wiwe, arahunza utunzi wabo bwaye, ibintu byose byari bimeze neza. Ubundi yari kwiheba, ubundi yari kubabara, ariko kuko hari icyo Imana yamuvuze, kuko kandi nawe aracizera. Haleluya. Aratekana, Imana nawe ivugana nawe. Haleluya. Muntu w'Imana, sinzi ibyo uri kuracamo, sindabizi, ariko kimwe nagira ndakubwire ngo humura. Amen. Humura, ukomere, ushikame. Iyakubwiye niyo kwizego. Iyakubwiye ntinanigwa. Iyakubwiye nishobora kuva mu isezerano. Oya. Iyakubwiye nibesha. Shikama. Imana iramubare atumviriza. Shikama, ushira ubwoba. Ntutinye. Ndi kumwe nawe. Muri binyene uri kuracamo, muri iyi nzu uri kuracamo, ndi kumwe nawe. Ngo Yakobo aratangara. Aravuga ati yo, aha hantu hateye ubwoba. Ati aha hantu kumbe ni mirembo y'Imana, ni mu nzu y'Imana. Haleluya. Haleluya. Bantu b'Imana, ushobora guhishurirwa ubwiza bw'Imana, ushobora guhishurirwa urukundo rw'Imana utabana n'Imana. Ushobora guhishurirwa amasezerano y'Imana utabana n'Imana. Ntushobora kuronka umugisha urama utabana n'Imana. Ntushobora. Ariko nta kintu kibaho kibabaza nko kubona ubundi umuntu wabona asa n'ufise ibigaragara bizima, ariko ukabona hishijwe ibanga. Abantu bakirirwa bandavura, abantu bakirirwa biruka inyuma y'ibitagira ikimazi, abantu bakaguma biyandarika. Imana yabagiriye neza. Imana yabagiriye neza, ariko bakisamburira ko nk'impene. Impene niyo wubakira, hama igasambura aho wayubakiye. Reka abantu b'Imana, umuntu asubire yiyumvire umugisha Imana yaguhaye. Yaraguhaye kuvyara, yaraguhaye ubutunzi, yaraguhaye ibintu, ariko uyu munsi bikubereye ubumara, bikubereye bibi. Imana ntiri muri ibyo, Imana ntakiri kwirabivuga. Ariko Yakobo, haleluya, Imana imubwira ijambo, iramubwira ngo ndi kumwe nawe. Haleluya. Imubwira ngo ndi kumwe nawe. Ese icyoma uyu munsi nawe Imana ikakwiyereka, ikakubwira ngo mwana wanje humura, ndi kumwe nawe. Kandi ntawe itobibwira, kuko iryo jambo ry'ihumure twese turarifise. Iri tubwira iminsi yose, iminsi 365, muhumura, ntutinye, ndi kumwe nawe. Haleluya. Haleluya. Umva, ngweheraba ndi kumwe nawe, nzokuzigamira aho uzoja hose. Ariko urumva iryo sezerano, ngo aho uzoja hose nzokuzigamirayo. Uca mu mazi nzoba ndi kumwe nawe, uca mu muriro nzoba ndi kumwe nawe, aho uca hose, uca mu misozi miremire nzoba ndi kumwe nawe. Mana, ndasenze ngo iri jambo twese, umuntu wese aryumve, aryakire nk'igiwe, ko afise iryo humure. Imana iri kwiramuhumuriza ngo aho uca hose, ibyo ucamwo byose, ibikunaniga, bikugore, ibikubuza amahoro byose, ndi kumwe nawe. Haleluya. Hamuhumurike. Amen. ngo heraba ndi kumwe nawe, nzokuzigama aho uzoja hose, kandi nzokugarukana muri iki gihugu. Haleluya. Kuko ntazokureka ntarakora ivyo nakubariye. Imana imushirira isezerano, yamubwira ngo ntizoreka gukora ivyo yagize iki, ivyo yamusezeranije, ivyo yamubwiye byose ngo nzobigukorera, nta na kimwe gihazemwo. Haleluya. Haleluya. Nta na kimwe kizohara mu vyo nagusezeranije.
rero abantu b'Imana n'ukuri Imana ntishobora guhaza ivyo yakubariye, ntishobora, kuko Imana si umuhemu, Imana si umuntu mwinanirwe, oya. Haleluya, haleluya. Ngo Yakobo arikangura kandi umviriza, ngo heraba ndi kumwe nawe, nzokuzigama aho uzoja hose, kandi nzokugarukana muri iki gihugu, kuko ntazoreka ntarakora ivyo nakubariye. Ngo Yakobo arikangura aravuga ati ngo nukuri uhora hari aha hantu nanje sinarinda bizi. Haleluya. Urumva Yakobo ngo aratangara nawe nyene. Reka nkubwire muntu w'Imana, Imana izohora igutangaza uko bukeye nuko bwije, we gusa bumwizigirwa ntuhemuke. Haleluya. Ukura amaso ku byo wari uhanze amaso, ukura amaso kuri ibyo byari bigusamaje, ariko uhanga amaso kugira ngo Imana ibane nawe kandi ikorane nawe. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Uri mwiza wa Mana we kandi ugira neza, we ntuhemuka ku isezerano ryawe. We wagiriye neza Yakobo, ntiworeka kutugirira neza natwe urunganwe rw'uyu munsi, kuko turunganwe gwatoranijwe kandi gwacunguwe n'amaraso ya Kristo. Unyemerere rero kuri uyu munsi mwiza ugiriye neza umuntu wese azokumvira ijambo, kugira ngo aremeshwe naryo kandi agizere, kuko ijambo ryawe n'ukuri, ijambo ryawe ntirihinduka. Ko wewe ubwawe warivugiye muhako hagira urunyugutu rumwe ruva ku ijambo wivugiye wewe ubwawe, ngo kwemera isi n'ijuru bigakugwaho. Rero ndagushimiye kuwemeye kubikora, hama icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.